Lain. One more, one more. One more. Co, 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 ta, co. Awak nio, apa namonyo? Gaya-gaya, apa namonyo? Yang urang Padang tu mah. Oke, sanak, jan mangaluah juo, yang gitu ta. Eh? Iduik ko kareh, gitu ta. Oh. Ah, apa? Yang putus ja. Saya mau aja. Saya mau aja. Ita Kimo. Ita Kimo. Oh. Eh, buka, co, buka, co, buka, co. Eh, sia namonyo? Sia namonyo? Denny Sumargo, sia? Komo. Ah, yo, Komo, Komo. Komo, Komo, Komo. Komo Felix. Oi, anak rantau. Oi, anak rantau, jo kan. Masih mangaluah juo. Jan mangaluah juo. Oh, cari kato-kato yang rancak, co. Ndak, manga di situ? Caliak se, oh, kata-kata. Jadi gimana tadi Sam nyuruh jemput gua gimana? 12.30 tadi kan. Ndak mungkin asa, Bang. Japuik lah, co. Bukti ah. Ko bukti ah. Bali minyak, co. Japuik Ipan tu. Ambisi, ambisi. Iko gagal ibo lati iko. Ndak muah yo kamari-mari yo. Nyo namo saminggu lai tayang yang di dalam tu mah. Itu betul-betul sadang tu. Woi je, capek lah je. Dot, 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 je, sasak si Ipan tu je, sasak produser tu je, sasak capek je. Bilo lo ka tayang je. Ayolah. Memang ambisi, memang bagus lah orang eh. Iya. Bagus. Asik. Eh, buka co, buka co. Apo co? Awak nio buek apo tu co? Oi, sanak. Ndak, ndak. Apo nak dito doh, co? Tu? Oh. Tadi ngomong dia di kan, Bon, Google. Bon. Kajian je lo komedi. Kajian lo komedi. Karena apa? Serok kacang? Enggak, sasak, sasak dah lepas kan? Iya. Kata Toco ya, tayang seminggu lagi. Seminggu lai nak isai capek tu dong. Dia tigo lagu eh. Iya. Akhir bulan tu isap pas closing, isap tayang. Pas closing, nyo kan closing lo tu. Ah, Iwan Fals. Iwan Fals lah, Bang. Manusia setengah dewa. Setengah dewa. Yang suara jauh tu. Kah. Eh, itu Facebook, Bang. Eh, belum. Belum lah, Bang. Kato-kato bijak jo. Mama Chrome coco. Entah, jan. Ya, siapa juga lah pemirsa, woi. Woi. Main gare tu. Kan iyo mah, woi je. Itu woi lo kecak. Dengan Bapak? Bapak Proro. 2000 dah nonton. Harara. Gimana, Cok? Gimana, Cok? Proro. 2000 lo urang nonton. Banyak yang gabut masyarakat Indonesia nampak. Nak ado karajo. Pandangan Pororo aja 2000 urang nonton. Pororo. Sampai kapan? Gimana? Kapan? Sampai kapan? Sampai kapan? Sampai kapan? Udah, udah di dalam ya. Ndak ado kata-kata bijak ini lah jam bara tadi ko. Kalau sampai kini lah tutuik Google mah. Alun doh, cuma nasi padang yang mengerti perasaanku. Langsung praktekin. Oke. Ndak, bukan ambeknyo, waktu itu kan budak yang kurang dipotong. Oh, nunggu-nunggu kau mah. Oke, sanak. Usah cameh katiko susah, sanak. Jan takabua katiko lai. Mantap. Itu saja lah. Alu, Cok. Jangan mau kalah, Cok. Ya, Cok, Cok. Awak ai. Tuh, meja jangan goyang ya. Cie, cie, yang punya HP duo, tapi ndak ado pacar. Bang Sam, Bang Sam, Bang Sam, Bang Sam. Balik, balik. Bang, abang lah, Bang. Siko, Bang, ah. Ini harus di-shoot sorang, Bang, sorang. Ah. Alah. Alun itu. Cek lai. Ah, Jo, sandi Jo. HP selingkuh mang iko mah. Banyak nah sandi eh. Ayo. Alun deh doh. Jadi aro-aro aja 2000 ya. Aro-aro. Rancak ya. Rancak itu. Tunggu dulu, Bang. Rekam tu, Bang. Iyalah, lu kira orang gabut yang menunggu itu. Main game, main pan apa? Kapa-kapa nan bajalan di darat, kapalo apak. Iyo, nak. Antahlah yuang. Kapa-kapa yang bajalan di darat, kapalo apang. Ayolah. 1 menit lagi. Berhenti. Alago. Puca tu cukuik surang se. Surang di siko, surang di sinan. Surang di situ. Surang di situ. Lah. Ndak ado makna doh. Dan sapo den, den ado punyo rokok gini tu. Jan sapo deh. Den ndak punyo rokok. Ndak punyo rokok gini tu. Lah lapuak dek manunggu adiak nan ndak kunjuang datang. Saat pekerjaan dirasa makin tidak menyenangkan, ingatlah cicilan Anda. Oke. Mantap. Kok gak baris tu. Urang banyak utang, saya mikir kat tu banyak. Lah sisiak bana nan ndak elok. Tuh. Lah, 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 lah. Kato-kato Minang bijaksana, Bang. Nasihat dari orang tua. Om. Lamak se. Ah, ado mudo matah dang mah. Urang tuo tu. Nasihat dari orang tua, Bang. Mudo matah, yo. Buat mudo-mudoan diri. Apo kato-kato, Bang? Nasihat dari orang tua, Bang. Hah? Iyo. Ini paniang. Kata-kata, Om. Bagi lo konsep, guys. Konsep tu, Bang. Cuma malatui sih. Hah? So, ajo. Om. Om. Gigi yang ampuk, ya. Lamak-lamak galak gini, Om. Ya. Lah, kuah, Bang Sam. Dalam pes saat lamak galak. Tapi kalau datang dari komedi kita bicarakan, dia gini tuh. Indak pas baru tibo tadi, Bang. Lah, wak be komedi, Bang. Indak. Indak, misal pas baru tibo tadi, nak, tu cubo Ipan lah, be konten komedi lah, cubo Bang Sam. Pan. Musik lo, poster, poster ke. Mana aja. Bantuak ka tayang bisuak tu, deh. Tayang, tayang akhir bulan yo, pas closing. Sasak-sasak lagi. Udah nak ka buka sih studio si Om. Oke. Oke, Om. Thank you. Nah. Satu pesan.